Croeso cynnes iawn I chi i'r Oedfa Gymraeg yn Salem. Wrth I ni ddechrau, gadewch I ni weddio. Deiwn wrth flaen ddiw graslon yn union fel yr ydym. Deiwn yn wan ac yn fregus. Deiwn yn ofnus ac yn bryderus. Deiwn gyda ffydd ac amheuaeth. Deiwn I gynnig ac I dderbyn. Deiwn at y ti frenin cariad, yn enw dy fab ac yn nerth dy ysbryd. Amen. Heddwch a llawenydd bod yn iawn gyda Duw. Felly, gan ein bod ni wedi'n derbyn I berthynas iawn gyda Duw, drwy gredu mae gennym ni heddwch gyda Duw o achos beth wnaeth ein harglwydd ni Iesu Mesaia. Wrth gredu, dyn ni eisoes wedi dod I brofi haelioni Duw, a gallwn edrych ymlaen yn llawen I gael rhannu yn ei ysblander. A dyn ni'n gallu bod yn llawen hyd yn oed pan dyn ni'n dioddef. A mae'n bod ni'n gwybod bod dioddefaint yn rhoi'r nerth I ni ddal ati. Mae'r gallu I ddal ati yn cryfhau ein cymeriad ni. A dyna sy'n rhoi ni'r gobaith hyderus sydd gynnon ni. Dyn ni'n gwybod y byddwn ni ddim yn cael ein siomi yn y gobaith yna, am fod Duw eisoes wedi tywallt ei gariad yn ein calonau drwy rhoi'r ysbryd glân I ni. Pan oedd pethau'n gwbl anobeithiol arno ni, dyma'r Mesaia yn dod ar yr adeg iawn I farw drosom ni rai drwg. Pryn bod unrhywun yn fodlon marw dros berson hunan-gyfiawn. Falle byddai rhywun yn fodlon marw dros berson da, ond dangosodd Duw I ni gymaint mae e'n caru ni, drwy Mesaia farw drosom pan oedden ni'n dal I bechu yn ei erbyn. Dwi'n siŵr bod chi wedi cael y profiad o golli rhywbeth pwysig rhywle yn y tŷ. Dwi eitha da golygu am fysbectol, ond un o'r pethau sydd weithiau jyst yn diflannu yw allweddu fy nghar. Dwi'n siŵr dwi ddim ar ben fy hun efo'r profiad yma. Dych chi'n gwybod sut mae yna angen mynd rhywle, ond dydy'r allweddu ddim lle ddylen nhw fod. Dych chi'n edrych yn y lle oedd amlwg I mi wrth ymyl o bowlyn ffrwythau neu ar y ddesg, ac os nad ydyn nhw yno, rydych chi'n dechrau cisio cofio. Dych chi'n gofyn eich hunan beth o'n i'n neud efo nhw'r tro olaf. Ac os ydych chi rhywfaint fel fi, mae gennych chi'r meddyliadau hynny sy'n dechrau gripio I mewn. Mae rhywun wedi ei symud nhw. Mae yna rhywun arall yn y teulu sydd wedi creu'r problem hon I mi. A ydych chi'n edrych, ble mae nhw. Ac yna, ydych chi'n sylweddoli eu bod nhw wedi bod yn eich poced trwy'r amser. Yr union beth oeddech chi angen oedd rhywbeth oedd gennych chi'n barod. Ac mae rhywbeth tebyg dyn ni'n edrych arno heddiw. Mae gan bob un ohonyn ni ddigon o heriau mewn bywyd. Every one of us will face plenty of challenges in life. A hefyd mae'r sefyllfa dyn ni yn efo coronavirus yn rhoi set newydd o anawsterau I ni ei wynebu. Ar ben popeth arall sy'n digwydd yn ein bywydau, mywydau ein teuluoedd, yn gymuned ac yn yr eglwys hefyd. Mae'r problemau yma yn gallu wneud I ni'n deimlo mewn un ffordd neu'r llall nad oes gen ni ddigon I fynd ymlaen.
Weithiau hefyd, yn ein ffydd ni, dyn ni'n wynebu heriau, broblemau, lle byddwn ni'n teimlo fel bod ni'n chwilio o gwmpas am y rhywbeth a fydd yn gallu rhoi heddwch i ni. Buon ni'n ceisio chwilio am y rhywbeth sy'n gallu dangos i ni bydd pethau'n gwella. I bawb sy'n ddilynwyr Iesu, i bawb sydd wedi ymddiried ei bywyd iddo fe, mae'n ddefnyddiol i ni atgoffa bod gen ni rhywbeth yn Iesu yn barod sy'n gallu helpu ni wynebu pob her, pob problem efo gobaith. Neu i ddweud mewn ffordd arall, efo'r llawer o'r pethau anodd dyn ni'n delio efo, does dim angen am rhywbeth ychwanegol o ddiwrth Dduw. Dim ond angen i ni dderbyn a chytuno ar hyn mae Duw wedi wneud i ni yn barod trwy Iesu a gweithredu ar y sail honno. With many of the things we'll face in life, we don't need anything extra from God. What we need to do is accept and to come into agreement with God about what He has already done for us through Jesus and to act and live on that basis. Mae'n darlleniad ni heddiw yn dod o lythyr ar Apostol Paul at y Rhufeiniaid. Mae'n un o'r rhannau mwyaf dylanwadol y Beibl, ond weithiau mae rhai pobl yn meddwl bod yn rhywbeth eitha anodd, eitha drwm. Ond mae rhywbeth sy'n werth ein amser i ddarllen a ddeall, yn enwedig i ddeall pethau pwysig am ein ffydd ni ac am y bywyd newydd sydd ar gael trwy Iesu. Ac mae Paul yn ddechrau esbonio am hyn yn yr hanner cyntaf y llythyr yn benodau 1 i 8. Ac mae'n dechrau gyda rhywfaint o newyddion drwg. A hyn yw, bod Duw yn ffyddlon ac yn llawn daioni. Mae holl bobl o byd wedi gwrthryfela yn erbyn ac wedi pechu, hyd yn oed y genedl arbennig o Israel. Ac mae Paul yn dyfynnu'r salmau i sgrifennu hyn yn benod 3 a adnod 10. Mae'n dweud, does gan neb berthynes iawn gyda Duw, neb o gwbl. Does neb sy'n deall go iawn, neb sydd wir yn ceisio Duw. Mae pawb wedi troi cefn arno ac yn dda i ddim. Does neb yn gwneud daioni, dim un. Ac wrth i Paul fynd yn ei flaen, mae mwy o newyddion drwg. Y canlyniad hefyd fydd y rhai sydd wedi gwrthryfela yn erbyn Duw yn cael yr hyn a maen nhw'n ei haeddu. Ond wrth i Paul parhau, dyn ni'n cael y newyddion da. Wrth i Paul esbonio'r hyn mae'r Duw sy'n llawn daioni wedi wneud am y problem hon. Ac mae hynny'n dechrau ar dechrau penod 5 yn ein darlleniad ni. Mae Paul yn egluro bod Duw ei hun wedi dod yn Iesu. Mae wedi cymryd y gosb am y gwrthryfel a'r pechod hwnnw arno ei hun. A nawr, mae'n y chyfnewid mawr ar gael i'r rhai sy'n fodlon i ymddiried yn beth mae Duw wedi gwneud trwy Iesu ac i rhoi ei ffydd yno. Dyma'r gyfnewid fawrych. Mae Iesu wedi derbyn beth dyn ni'n ei haeddu. Ac dyn ni'n gallu dderbyn trwy ffydd beth roedd Iesu yn ei haeddu. Yn ei gariad tuag atom ni, mae Iesu'n cymryd y gosb o farwolaeth arno ei hun. Ac yn gyfnewid, fel dyn ni'n darllen yn adnod 1, bod ni wedi derbyn perthynas iawn efo Duw, bod gennym ni heddwch a Duw, a bod ni wedi profi haelioni Duw. Trwy ffydd yn Iesu, dyn ni wedi derbyn perthynas â Duw sydd wedi ei hadeiladu ar haelioni Dduw, ar gras Dduw, fel tasai rhiant perffaith yn teimlo at blentyn. Dychmygwch os ydych chi'n fodlon am eiliad. Mae allan o'r holl bobl ar y ddaear, chdi yw'r hoff un i Dduw. Ac wrth i ni wneud hyn, mae gen ni gipolwg fach ar gras Duw, at y ffafr, yr haelioni, a mae'n edrych arno chi efo heddiw. A'r peth gwych am hyn ydy bod ni'n derbyn hyn i gyd trwy ffydd yn Iesu, heb i ni wneud un peth i'w haeddu neu ei ennill. Fel mae Paul yn ei rhoi yn ein darlleniad yn adnod 6. Pan oedd pethau'n gwbl anobeithiol arno ni,
dyma'r Meseia yn dod ar yr adeg iawn i farw droson ni rhag drwg. Prin bod unrhyw un yn fodlon marw dros berson hunan gyfiawn. Falle bod rhywun yn fodlon marw dros berson da, ond dangosodd Duw i ni gymaint mae'n ei caru ni drwy i'r Meseia farw droson ni pan oeddwn ni'n dal i bechu yn ei erbyn. Dyma'r lle, efo'r beth wnaeth Dduw i ni, cyn i ni wneud unrhyw beth, bod y bywyd Cristnogol yn dechrau mewn gwirionedd. Os dyn ni'n ddeall a derbyn hyn, bydd ein bywydau fel dilynwyr Iesu yn cychwyn ar y ffordd iawn. Byddwn yn gallu parhau mewn ffordd dda tuag at aeddfedrwydd. Ac mae'n ddefnyddiol hyd yn oed i bobl sydd wedi bod yn dilyn Iesu am flynyddoedd i atgoffa eu hunan o hyn. Oherwydd y cariad y mae Duw wedi dangos i ni yw'r fath o gariad y mae'n gofyn i ni ei ddangos i bobl eraill, i garu nhw hefyd, i ddelio efo nhw efo gras a haelioni hefyd, i faddau nhw nad ydyn nhw neu haeddu chwaith. Mae'n bwysig am bod ni'n tyfu mewn ffordd dda fel dilynwyr Iesu, os dyn ni am gallu wynebu popeth y bydd y bywyd yn taflu tuag atom ni. I Paul, pan mae'n egluro am beth mae'n olygu i gymryd rhan yn y bywyd newydd trwy Iesu, mae'n dweud y peth diddorol a eitha heriol hwn yn adnod 3. A dyn ni'n gallu bod yn llawen, hyd yn oed pan dyn ni'n dioddef, am ei bod ni'n gwybod bod dioddefaint yn rhoi'r nerth i ni ddal ati. Mae'r gallu i ddal ati yn cryfhau ein cymeriad ni, a dyna sy'n rhoi i ni'r gobaith hyderus sydd gennym ni. I Paul, gallai'r berthynas newydd efo Duw yn gallu rhoi persbectif hollol wahanol ar sut dyn ni'n wynebu dioddefaint a'r pethau anodd mewn bywyd. Ac roedd Paul yn un oedd yn gwybod ychydig o bethau am dioddefaint, am fod yn un o dilynwyr Iesu. Mae'n ddweud bod yna yn y bywyd newydd sydd ar gael trwy Iesu, ffordd i wynebu dioddefaint fel cyfle i dyfu. Bod yna rhywbeth yno sy'n rhoi'r nerth i ni ddal ati, ac yn ei tro mae'r gallu i ddal ati yn cryfhau ein cymeriad ni, a dyna sy'n rhoi ni'r gobaith hyderus sydd gennym ni. Bydd llawer ohonyn ni wedi elwa, a dwi'n siŵr o rai geiriau calanogol, rhyw neges positif yn y blaen. Amser maith yn ôl, pan o'n ni'n blentyn yn y 80au, dwi'n cofio gweld poster poblogaidd ar waliau pobl o gath fach yn gafael ar far efo'r neges hang in there, baby. Mae'n neges braf, ac mae'n fath o'r peth mae pobl mewn ffordd ychydig yn fwy modern yn rhannu dros Facebook ac yn y blaen. Ac mae negeseuon cadarnhaol yn bwysig. Maen nhw'n helpu i'n hanogi, ond dydy neges gadarnhaol ar ben ei hun yn rhoi unrhyw gymorth ymarferol pan mae angen go iawn arno. Falle mae ffrind ni yn sâl. Falle mae'r gwaith yn awgrymu ei bod yn diswyddo staff y mis nesaf. Nid neges gadarnhaol yn unig yw beth mae'r Beibl yn ei rhoi i ni yma. Mae'n ein atgoffa bod gennym ni yn barod, yn Iesu, reality o berthynas efo Duw sydd wedi adeiladu ar gras, perthynas sydd wedi adeiladu ar y ffafr ddwyfol sydd gan Dduw i ni. Pan fyddwn nhw'n profi dioddefaint, gallwn ei defnyddio i'n adeiladu hyd at aeddfedrwydd a gallwn ei wynebu efo gobaith oherwydd bod gan yr Dduw holl alluog, y Duw a wnaeth y byd ysawd, y Duw a gododd Iesu oddi wrth y meirw, mae ganddo fe haelioni a gras i ni. Ac yn ein amseroedd o drafferth, dyma'r Duw dyn ni'n alw allan iddo yn ein gweddiau, y Duw sydd efo ffafr i ni. Fel dwi'n siŵr bod llawer ohonoch chi'n gwybod yn barod, mae'r Beibl yn rhoi llawer o wahoddiadau i ni i galw ar Dduw yn ein amser angen.
A hoffwn ni orffen heddiw gyda'r hwn o Salem 50. Fallai bod yn rhywbeth hoffwch ei sgrifennu lawr neu geisio gofio'r wythnos hon. Salem 50, adnod 15. Galw arna i pan wyt mewn trafferthion, ac fe wna i dy achub di, a byddi fy anrhydeddu i. Unwaith eto. Galw arna i pan wyt mewn trafferthion, ac fe wna i dy achub di, a byddi'n fy anrhydeddu i. Gwahoddiad Duw a ddewid Duw i ni heddiw. Gadewch i ni weddio. Arglwydd Dduw, dyn ni'n galw arna ti nawr, i'r rhai ohonom sy'n dioddef ar hyn o bryd, i'r bobl dyn ni'n nabod sy'n dioddef. Dyn ni'n codi'r sefyllfeoedd hyn a'r bobl hyn i fyny i chi nawr. Dyn ni'n ofyn y byddwch chi'n rhoi cryfder. Dyn ni'n ofyn y byddwch chi'n gweithio'n bwerus. Dyn ni'n ofyn i chi ddangos eich ffyddlondeb i'ch gair yn y sefyllfeoedd hyn, ac y fyddem yn gweld eich daioni ac eich haelioni. Dyn ni'n ofyn hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy dernas, gyneler dy wythlys, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein barabeunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth either gwared ni rhag drwg. Canis aiddo ti yw'r dernas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.